Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita di channel Wirausaha Desa. Untuk pagi ini kita jalan-jalan untuk melihat tanaman kacang panjang. Jadi memang sekarang menjadi brand ya untuk kacang panjang sendiri itu, istilahnya itu sekarang menjadi momen atau menjadi apa ya, tulang punggung petani. Jadi memang di samping petani di daerah Paleran sini itu tanam padi kedelai. Nah, sekarang kita sudah mulai mencari inovasi-inovasi terbaru dan untuk menunjang perekonomian untuk desa Paleran. Oke, kita selanjutnya mau bertanya-tanya tentang budidaya kacang panjang, bagaimana cara perawatannya dan bagaimana mengatasi hama dan penyakitnya. Kita langsung tanya-tanya ke petaninya. Mari. Assalamualaikum Mas Anggun. Waalaikumsalam. Ini umur berapa sekarang Pak kacangnya Pak? Kurang lebih 2 bulan. Ini 2 bulan ya. Ini berapa kali pemupukan Pak? Ini pemupukan sudah sekitar 6 kali. Ini 6 kali ya. Untuk pengobatan Pak, ini sudah berapa kali Pak? Pengobatan ya setiap 1 minggu sekali. Setiap 1 minggu sekali ya. Ini ikut PT apa Pak ini Pak? Ini ikut PT BCA. Oh, ikut PT BCA. Iya. Untuk jenisnya Pak, ini kacang ini jenisnya apa, jenis kacang hitam putih bijinya. Oh iya. Terus apa namanya kacangnya kacang Katrina. Oh, jadi nanti brandnya yang keluar namanya kacang Katrina, Katrina ya, ya. Sedangkan untuk hama dan penyakit ini apa biasanya ya yang menjadi kendala di kacang panjang Pak? Di kacang panjang ya pokoknya enggak sampai terlambat ya, insya Allah bisa selamat kacang. Oh, bisa selamat. Ini untuk per kilo Pak, biasanya itu keluar berapa kintal Pak atau berapa kilo Pak? Ya, 1 kilonya ini insya Allah kalau normal itu dapat 1 kintal, 1 kintal. Oh, jadi per kilonya itu bisa mengeluarkan 1 kintal. 1 kintal sampai 1 kintal setengah. 1 kintal setengah. Oh gitu. Setelah itu apa kira-kira ini ada kendala Pak untuk di atasnya Pak? Ini ada perawatan khusus yang bisa menunjang agar sama dengan yang ini Pak. Ini kan yang bagian bawah ya Pak ya. Iya. Ini bisa panjang-panjang seperti ini. Bisa panjang seperti ini, tapi ini membutuhkan pupuk lagi yang seperti ini. Oh, jadi memang harus ditambah pupuk lagi, dan dirawat lagi ya untuk yang atasnya Pak ya. Ya ini kita panen dulu, nanti kita pupuk lagi, terus ini bisa panjang lagi. Panjang lagi. Oh, ini kok pakai mulsa Pak yang bawah Pak? Kan biasanya kacang panjang itu kan nggak usah pakai mulsa. Dan ini kelebihannya ini di apa ini Pak? Ya kelebihannya kalau di musim hujan ini pakai mulsa ini mungkin lebih enak ya, lebih dari untuk gulmanya, mungkin tumbuhnya gulma enggak terlalu banyak. Oh, jadi memang untuk menekan pertumbuhan gulmanya. Ada inisiatif baru. Dan untuk mulsa sendiri ini apa, ini mulsanya ini baru atau habis ditanami apa baru. Gitu Pak? Ini habis tanami dulu, ditanami pare. Oh, jadi ditanami pare kawin nanti Pak ya? Pare. Oh, seperti itu. Memang jenis kacangnya ini memang panjang Mas. Biasanya isi berapa ini Pak satu ini Pak? Ini 21. Isi 21 ya Pak ya untuk satu biji ya? Ada yang 20. Dan kacang ini beda dengan kacang-kacang yang lain karena ini kacang ini bentuknya polongnya juga agak kehijau-hijauan. Oh gitu. Dan rasa kan ada kacang punjah ya ada. Ini memang rasanya gurih ini. Oh, berarti ini lebih tahan lama Ya, di pasaran nantinya di Pak pasaran. ya? Oh, mungkin itu. Sampai 2 hari ini enggak akan kempos lah istilahnya Pak ya. Oh, jadi memang ada nilai-nilai tersendiri di setiap jenis kacang panjang. Jadi memang kacang panjang itu banyak jenisnya. Biasanya yang tarik di pasaran itu yang hijau dan dia itu tahan sampai 1 sampai 2 hari. Jadi dijual lagi besoknya itu masih tahan. Kalau kan ada juga nanti yang warnanya kurang hijau buyeh, biasanya gembos seperti itu memang ada. Jadi memang petani itu mempunyai terobosan-terobosan terbaru dan inisiatif-inisiatif terbaru untuk meningkatkan ekonomi di daerah Paleran sini. Oke Pak, ya. Terima kasih untuk waktunya, saya pamit dulu. Ya. Oke teman-teman, jadi memang di daerah sini seperti ini ya teman-teman. Jadi kita nggak mau putus di dalam
suatu kinerja atau apa. Kan dulu di sini padi kedelai, jadi setelah padi kita nganggur sudah lama lah. Sekarang ini nggak ada nganggur sama sekali, soalnya habis ini tanam ini, habis ini tanam ini. Nah, itu memang terobosan untuk meningkatkan ekonomi rakyat seperti itu. Oke, dari saya sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.